Pagi ko ndak ado mamasak, jadi untuk sarapan pagi kini kami mambali sajo. Halo Bun, assalamualaikum. Awal video hari ko dimulai di pagi hari yo Bun, jadi pagi ko dimulai mancuci piriang dulu. Jadi samalam tu ndak ado piriang ko dicuci do Bun, makonyo pagi-pagi ko dikarajoan dulu kan. Nah, sesuai pembahasan awal video tadi, kalau hari kini wak libur dulu buek sarapan yo Bun, kato abang bali se lah lontong, jadi ndak usah lah masak pagi ko dulu. Kalau untuk lauk makan siang, mungkin beko buekan se gulai Bun, bisa sakalian untuk zio kan. Nah, singkek carito, nyuci piriangnyo lah salasai yo Bun, mode biaso wak susun langsuang pado tampeknyo. Ndak lamo sudah tu pulang abang Bun dari lua. Nah, di siko abang lah baliak yo Bun, pai mambali lontong. Nah, jadi pas tampek jualan lontong tadi, abang lah nepon Bun, bali lontongnyo sabungkuih atau duo bungkuih, kecek awak kan sabungkuih sajo lah. Lagian nan sabungkuih ko alun tantu lo sato makan lai do Bun, badan awak masih kurang sehat nak Bun. Jadi kurang basalero makan ko Bun, paik se rasonyo nan dimakan. Sabananyo awal damam tu abang dulu nak Bun, pulang-pulang karajo abang lah damam se kan flu, sudah tu langsuang wak buekan aia jahe nak Bun. Bisuaknyo abang sehat deh, ndak lamo sudah tu awak lo damam lai Bun, sampailah kini. Ndak awak se do Bun, akak sabalah rumah pun damam, wak raso dek kabuik asok ko mah Bun, jadilah barari ko di Padang kabuik asok se Bun. Kato urang kok dapek beraktivitas di lua rumah pakai masker dulu. Nah, caritonyo tadi tu kami lah salasai sarapan yo Bun, ndak lamo orderan abang masuak, jadi abang kalua dulu. Nah, awak lanjut manyapu bagian ruang tangah ko Bun, kan tadi siap makan. Jadi langsuang se disapu ko Bun, daripado dulu lo samuik daripado awak kan. Manyapu ko baru lanjut marasiahan kamar lai Bun, sudah tu mamandian anak bujang.